Maluk sira tomak, liuliu ba juventude iha Timor-Leste tomak. Ami-nia grupu harii para atu atende ita-boot sira. Ita-boot sira ne'ebé mak iha vontade atu hasa'e ita-nia kbiit iha modalidades voleibol, taekwondo, no mós fute-besi. Ami-nia klubu nakloke atu ita-boot sira mai rejista bainhira de'it. Ika, agora ita atu bá ne'ebé? Ita sei bá grupu voleibol, maibé grupu ne'e sira tau sira-nia naran Grupu Choque. Iha ne'ebá ita sei dada lia ho prezidente, ho estrutura sira seluk tan. Oke. Entaun, ita sei bá hasoru mós jogadór sira hotu karik ka? Oke. Olá, saudações esportivas, maluk sira hotu ne'ebé mak oras ne'e iha Timor laran tomak no mós mundu internasionál. Hasoru fali ha'u ita-boot sira-nia belun Jimmy. No mós ha'u Ika Muniz. Iha programa Lala'ok Desportu Bele. Ya, ba episode agora ami sei foka liu kona-ba Grupu Choque nian, ne'ebé maka envolve an iha voleibol nian. Hakarak hatene klaru liután, mai hamutuk de'it ho ami na'in-rua. Oke. Di'ak, belun desportiva sira hotu, oras ne'e daudaun ha'u-nia belun Ika hamutuk ona ho fundadór husi Grupu Choque, Señór José de Araújo Chan. Tuirmai, ami rua sei dada lia hamutuk ho Señór fundadór José Chan. Di'ak, Señór José, karik ita-boot bele esplika uitoan, saida mak motiva ita-boot sira ka inisia ita-boot sira hodi harii Grupu Choque ne'e? Sin, Grupu Choque ne'e inisia husi ami na'in-tolu. Ne'ebé sira na'in-rua, oras ne'e saudozu ona, sira mate ona iha tempu insidente Santa Cruz, iha 1991. I ami na'in-tolu mak tempu ne'e halibur hamutuk, ami hanoin katak di'ak liu ita harii ita-nia grupu ida, ne'e para mais organizadu, no ita bele halo atividade ruma, i ami-nia atividade tempu ne'ebá ne'e, atividade ruma, atividade rezisténsia. Tempu ne'ebá, grupu ne'e grupu rezisténsia. Ne'ebé ami harii ne'ebá, i ami harii hamutuk, depois ami harii mós desportu ne'ebá. Liu tempu ne'ebá, ami halai liu ba iha basketbol ho voleibol. Karik bele hatene na'in-rua seluk ne'e sé-sé? Ida maka Francisco da Silva, koñesidu ho Chico Binaraga. Depois ida maka José Rego, ami bolu iha ne'e, ami lima hamutuk ne'e, ami bolu hanaran ne'e José Nangkabuar. Sira na'in-rua tempu ne'e, sira na'in-rua mate iha Santa Cruz. Depois, ami grupu lubuk boot ida maka bá tuir iha ne'ebá, kolega lubuk ida maka ema kaer. Entaun tempu ne'ebá ami hanesan frustradu ona. Grupu ne'e ami kuaze atu hanesan la iha ona vontade atu bá oin. Mas iha ne'ebá tempu ne'e Chico Binaraga nia alin, João Choque, tempu ne'ebá ami tuir hamutuk fali nia dehan ne'e, sira na'in-rua mak mate, mas Choque labele mate. Entaun ami konsolida fila fali, ami harii fila fali, ami tuir atividade barak. Ami tempu ne'ebá, ami hakarak maka atu atividade desportu, arte kultura. Maibé tanba ami-nia rekursu iha tempu ne'ebá la to'o, ami la iha rekursu barak liu, ami osan mós la iha, entaun ami konsentra liu ba iha desportu, liuliu ba iha modalidade voli ho basket. Di'ak, maun José Chan, karik bele hatene Grupu Choque ne'e harii sá tinan i durante harii ne'e, difikuldade sira saida mak grupu ne'e rasik hasoru? Grupu Choque harii iha 1989. Tempu ne'ebá ha'u rasik foin maka tamat SMA. I ha'u-nia kolega ida matebian José Rego ne'e mós nia foin tamat SMA dala rua kuaze. Entaun tempu ne'ebá ami atividade la iha. Entaun ami hanoin katak di'ak liu ita harii ita-nia grupu ne'e. Ami-nia difikuldade mak ne'e, ami-nia grupu ne'e komu nia hale'u uitoan ba iha polítika, entaun ami ema la gosta ami, se welen Indonesia, ami sempre halo asaun, ami asalta tentara iha Palmeira, iha Becora ne'e. Tempu uluk nian. Sin, tempu uluk nian. Ami asalta be ne'ebá, entaun. Sin. Ora belun Ika lain. Sin. Ami muda an, muda an. Tanba mai 2000, ami-nia vizaun ne'e oin seluk ona. Ami vizaun ne'e atu hanesan, atu haforsa juventude atu juventude atu hola parte ativu iha dezenvolvimentu, liuliu iha área desportu. Di'ak, belun desportivu sira hotu, ida-ne'e maka ami-nia dada lia badak ho fundadór husi grupu Xoke nian. Nafatin de'it ami iha programa Lala'ok Desportu. Belun desportivu sira hotu, agora daudaun ha'u ho ha'u-nia belun Jimmy hamutuk ho prezidente Xoke, ida ne'ebé mak uluk koñesidu hanesan joven ida ne'ebé mak luta hotu ba ita-nia nasaun ida-ne'e. Di'ak, hakarak hatene klaru liután kona-ba ita-nia prezidente ida-ne'e, mai ita bá hamutuk de'it. Maun João, di'ak ka lae? Sempre. Karik liman kolega lai. Maun João, nu'udar prezidente husi grupu Xoke, oinsá ho planu ba oin ba grupu Xoke ne'e rasik? Ami-nia planu, ami kontinua firme ami-nia pozisaun ne'e. Atu fó nafatin kontinua treinu ba joven sira ne'ebé mak presiza atu hasa'e sira-nia talentu iha bidang ne'ebé mak sira hakarak ba ne'e. Ami hanoin dehan nesesidade ne'e presiza tebes tanba jogu internasionál barak hein lai ita iha futuru mai. Sin, maun João. Iha momentu ne'ebá, grupu Xoke konsege sai hanesan kampiaun iha voleibol nian. Mais ou menus depois de ida-ne'e karik ita-boot iha ona planu ruma ne'ebé mak di'ak liu atu lori mós jogadór voleibol nian hodi hamutuk ho timoroan bele promove di'ak liután grupu Xoke nian. Loos. Planu naruk ami-nian katak ami tenke prepara, prodús atleta. Ami tenta atu hanoin atu halo prodús atleta. La'ós atu manán iha eventu ida-ne'e. Manán ne'e hanesan motivasaun de'it para atu ami kontinua hakat. Planu ba oin, ami hanoin tenke envolve tan joven sira ne'ebé maka iha vontade hakarak jogus ne'e. La'ós grupu ida agora atu tama ba liga utama ne'e. Ami prepara atu ba joga iha, kuandu ami la engana, ami la joga iha Kupang, entaun ami joga iha Denpasar, para atu masa pra pertandingan. Pra pertandingan, ami tenke sai sira para atu ami hetan esperiénsia. Ba futuru mai, sira bele joga di'ak liu iha liga utama. Liga utama sei akontese iha fulan Marsu no Abríl iha 2018. Durante grupu ne'e harii, mais ou menus, durante prezidente ne'e harii akumula atleta hira iha grupu Xoke ne'e rasik? Iha kompleksidade ida iha ita Timor, iha ita-nia sosiedade, tanba dala ruma ema hotu-hotu mai treinu, sira objetivu rasik tiha ona. Ikus ne'e ita akompaña hamutuk katak futeból sai hanesan trend iha Timor-Leste. Ema hotu halo futeból, tanba intensaun ida maka ne'e. Sira bele ba joga iha rai-li'ur. Mas sira haluha katak iha modalidade seluk mós iha oportunidade boot atu halai, atu sai ba sira. Ami hanoin iha tinan rua nia laran ne'e, ami fó treinu ema lubuk ida, mas sorin balu, kuaze sorin balu la tahan iha kondisi ida ne'ebé mak ita kria. Sira, kemungkinan halo hatene, sira mai ho sira-nia karakter diferensa. Sira la cocok ho ha'u, ho aspek karakter, ou la cocok ho ha'u tanba kemungkinan sira anggap dehan desportu ne'e la benefisia sira. Mas ami tenta atu promove. Ha'u hanoin ne'e ami agradese barak tanba ita-boot sira-nia televizaun hakarak mai, agora ita promove. Promove sasán ne'e ba iha li'ur katak, sei ema hotu tenke objetivu hakarak sai ba li'ur. Modalidade ida agora ita treinu ne'e mós oportunidade boot atu sai ba li'ur. Sin, maun João. Durante ne'e, husi grupu Xoke rasik liuliu iha voleibol ne'e, tuir ona eventu saida-saida ka? Ami fokus lai tanba liga foin mak la'o tiha ona. Liga la'o tiha ona, no mós eventuál, jogu sira eventuál ne'e akontese iha Dili laran. Agora komesa aumenta ona, jogu FALINTIL, jogu lubuk boot ona. Mas agora daudaun, klube ne'e fokus loos ba liga loos. Fokus loos ba liga, tanba liga ne'e maka pertandingan ne'e maka level aas liu iha nasaun hotu-hotu. Liga ne'e level aas liu. Ami hanoin, ami la target tahun 2018 atu juara, la juara, mas setidaknya ami performance di'ak mosu iha 2018, ho treinamentu hahú agora. Karik husi grupu Xoke ne'e rasik, além de jogadór timoroan, karik mós iha estranjeirus? Loos, ami politikamente, federasaun sira loke dalan ba ami atu kontratu ema husi li'ur mai. Ho razaun rua, razaun ida, atu motiva ema timoroan sira atu joga hanesan ho ema sira li'ur. Segundu, atu adapta jogu modernu. Jogu sira ne'ebé ita adapta durante tinan ba kotuk ne'e, ne'e jogu ita-nian uluk, ita dehan katak ne'e klásika ona. Ne'ebé ema sira ne'e mai atu hodi buat rua. Ida atu motiva ita atu avansa hamutuk ho sira. Segundu, sira atu fó koñesimentu ita kona-ba jogu modernu ne'ebé ema aplika iha ema nia rain. Ne'e polítika federasaun ne'e, ami akompaña ne'e, ami hanoin ne'e di'ak ba ami, mas ami hanoin ita mós labele dependente nafatin ba ema asing mai joga ita. Ita hanoin dehan, depois sira mai joga ita tinan, tinan rua, ita tenke prodús fali ema ida di'ak liu sira para atu troka sira nafatin. Tanba satu dan lain hal, ita tenke selu sira karun, kuandu mai fali sira, nasaun sira mai ita-nia joga ita-nia rain. Maun João, ikus, iha mehi ba grupu Xoke ne'e rasik? Mehi boot tebes, só ke kapasidade finanseiru, kapasidade, vontade boot tebes, mas dala ruma ita tenke nota katak atu fó treinamentu ba labarik ida, ho performance ida, ho kualifikadu, ne'e ita tenke presiza gastus. Nah, tanba gastus ne'e maka agora ita tenke tetu. Joga voli ema ne'e tenke ema na'in sanulu-resin-rua, feto mane, berarti ema 24 pessoas iha klube ida. Se no kazu ema ruma maka iha intensaun hakarak ita fokus hamutuk, ajuda joven sira la'o, ha'u hanoin buat ne'e simples, simples tebes buat ne'e atu la'o. Karun, mas simples atu la'o. Tanba ita atu akompaña ita-nia rai ne'e, ema riku lubuk boot ida, mas dala ruma sira sei akompaña ita la. Ha'u hanoin sira akompaña ita-nia seriedade atu fó prepara ema ida, ka atu fó treinamentu ba ema ida. Tanba ne'e mak ha'u dehan ami hahú, ami-nia klube hahú. Ami sériu atu fó treinu ba sasán sira mak agora ita clear down. Ami prefere dehan loron hirak mai, fulan hirak mai, depois imi expose ami, iha ema ruma liga ami ona, jadi ami hakarak ajuda. Obrigadu. Sin, ita espera liuhusi programa Lala'ok Desportu, liuhusi GMN, sira doadór, sira husi liur, sira, ai, grupu ne'e presiza ajuda, entaun ita ajuda, loos ka lae? Espera katak hanesan ne'e. Oke, di'ak, obrigada barak maun João, ba tempu ne'ebé mak fó ona mai ami husi GMN. Di'ak, belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u ho ha'u-nia belun Jimmy dada lia ho prezidente husi klube Xoke nian, maun João. Di'ak, tuirmai ami sei dada lia ho estrutura sira seluk. Nafatin de'it iha programa Lala'ok Desportu. Bele. Keta haluha akompaña nafatin Lala'ok Desportu iha GMN. Lala'ok Desportu, bele. Malu, aku malu. Pada semut merah. Yang berbaris di dinding menatapku curiga, seakan penuh tanya, sedang apa di sini? Menanti pacar, jawabku. Sungguh aneh tapi nyata. Jimmy! Ai, ó mak semut merah hela de'it. Ita atu shooting ona programa Lala'ok Desportu. Oh, programa Lala'ok Desportu agora ka, Ika? Maluk desportivu sira hotu, oras daudaun ha'u ho ha'u-nia belun Ika hamutuk ona iha Hera. Oras uitoan ita sei hakat ba iha ita-nia jogadór sira husi grupu Xoke nian. Tuirmai nafatin ho ami iha programa Lala'ok Desportu, bele! Bobby's on the barbecue. This a hickey or bruise? Pictures of last night ended up online. Belun desportiva sira hotu, agora daudaun ha'u hamutuk ona ho atleta voleibol husi grupu Xoke ninian, belun Deni. Di'ak, hakarak hatene klaru liután, mai ita bá hamutuk. Last Friday night, yeah, we did some tabletops, and we took Deni, bele hatene, Deni agora tinan hira? Ha'u agora 19 anos. 19 anos, husi munisípiu ne'ebé? Ha'u husi munisípiu Baucau. Husi munisípiu Baucau. Deni, bele hatene karik, Deni envolve Deni nia an iha grupu Xoke, liuliu ba iha grupu voleibol ne'e iha sá tinan? Ya, foin tinan ida-ne'e. Oke, oinsá Deni nia sentimentu durante joga iha grupu voleibol ida-ne'e? Ha'u sente kontente tebes tanba ha'u bele hetan esperiénsia barak, no mós koñese ema barak, no ha'u bele koñesimentu luan liután. Koñesimentu liu liután ba área voleibol, loos ka lae? Loos. Oinsá, eventu ne'ebé mak Deni partisipa ona iha grupu voleibol ida-ne'e? Iha eventu praia ho eventu indoor. Ida-ne'e iha sá tinan, mane? Foin daudauk fulan Setembru liu, Juni liubá. Ho agora Outubru ne'e. Foin hotu liga. Oinsá Deni hanesan atleta husi voleibol. Tuir Deni nia hanoin presiza ka lae grupu ida-ne'e envolve tan atleta husi estranjeiru? Presiza tebes tanba atu nune'e atu aumenta tan ami-nia kapasidade, no mós ami-nia jogu modernu, tanba Timor nia joga ne'e monoton liu, presiza mudansa uitoan. No mós atu aumenta tan ami-nia kapasidade hanesan joga hanesan sira hotu. Belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia badak ho atleta voleibol husi grupu Xoke, belun Deni. Di'ak, tuirmai ha'u sei pasa fila fali ba ha'u-nia belun Jimmy. Nafatin iha programa Lala'ok Desportu. Bele. Bele. Here I am waiting, I'll have to leave soon. Why am I holding on? We knew this day would come. Di'ak, obrigadu belun Ika, belun desportiva sira hotu, ha'u mós oras ne'e daudaun hamutuk ona ho ita-nia atleta husi voleibol grupu Xoke nian, belun Jean. Tuirmai ha'u sei dada lia hamutuk ho Jean. But it's late and I'm trying not to sleep. Sin, belun Jean, bele esplika uitoan took, haktuir uitoan took kona-ba durante tinan hira ne'e ita-boot envolve an iha grupu Xoke? Ha'u envolve an iha grupu Xoke durante tinan rua. Ami halo preparasaun ba atu tuir event, tanba iha Dili event voleibol barak tebes ne'ebé ami sempre, treinadór, ami-nia treinadór sempre halo preparasaun ba ami, hanesan halai fíziku, stamina, atu bele tudu joga di'ak iha event. Sin, durante ita-boot, antes ita-boot envolve iha grupu Xoke, saida mak motiva ita hodi envolve an iha grupu desportu, liuliu iha grupu Xoke iha voleibol nian? Uluk ha'u la iha koñesidu ba voleibol, ne'ebé ha'u haree ha'u-nia kolega balu tuir, ne'ebé fó motiva mai ha'u, tanba voli event ne'ebé barak, depois atu sai ba joga event internasionál barak ne'ebé sira hatete mai ha'u atu gabung, ne'ebé ha'u mós gabung iha voleibol. Sin, oinsá suporta husi família nian ba ita hodi envolve an iha desportu voleibol? Ha'u-nia família tomak suporta ha'u 100%. Tanba sira konfia ha'u, sira dehan ha'u sei sai atleta ne'ebé di'ak. Durante envolve an iha grupu Xoke, ita-boot tuir ona eventu hira? Durante tinan rua, ou durante treinu, ha'u treinu iha Xoke, ha'u foin tuir event rua. Event voleibol praia no event indoor. Durante ami treinu ne'e, ami hetan rezultadu ne'ebé furak tebes, tanba ami treinu la saugati. Ami foin daudauk ami joga iha voleibol indoor, ami sai vensedór ba segunda divizaun iha Liga Nasionál de Timor-Leste. Sin, mais ou menus durante ne'e oinsá atendimentu husi klube Xoke ne'e ba ita-boot sira hanesan atleta voleibol? Husi grupu Xoke. Husi ha'u-nia grupu Xoke, atende ami di'ak tebes. Ami-nia materiál, ami la iha problema, tanba ami treinadór mós iha materiál ne'ebé kompletu, hanesan bola, kampu, net, iha kompletu ne'ebé ami treinu ho di'ak. Durante ne'e iha mehi ka lae atu sai atleta voleibol ne'ebé mak koñesidu liu iha nasaun laran, liuliu Timor-Leste, inklui mós internasionál? Ha'u iha mehi boot tebes. Ha'u iha mehi atu sai hanesan atleta profisionál. No mós iha mehi boot atu lori nasaun Timor-Leste ba joga event internasionál. No mós atu hamorin ita-nia nasaun Timor-Leste nia naran. Di'ak, belun desportivu sira hotu, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia badak ida ho Jean, hanesan atleta voleibol husi grupu Xoke nian. Nafatin de'it ami iha programa Lala'ok Desportu Bele. Belun desportiva sira hotu, agora daudaun ha'u-nia belun Jimmy hamutuk ona ho atleta husi grupu Xoke, belun Bastian no mós belun Slidia. Di'ak, ami na'in-rua belun Jimmy sei dada lia ho sira na'in-rua maibé ha'u sei konversa barak ho Bastian. Di'ak, hakarak hatene klaru liután, mai ita bá hamutuk. Before the rain, up and up, up and up. Down upon the canvas, working. Belun Bastian, di'ak ka lae? Slidia di'ak ka lae, karik liman ho ha'u-nia kolega ida sorin lai. Kolega ne'e bonitu loos ka lae. Peace, Jimmy. Oke, belun Bastian, iha sá tinan envolve an iha grupu voleibol Xoke ida-ne'e? Iha 2017 ida-ne'e. 2017. Oinsá esperiénsia ne'e durante ne'e ita-boot hetan? Ya, ha'u antes atu tama iha Xoke, iha Xoke, ha'u durante ne'e ha'u-nia hobi maka iha voli duni, maibé ha'u mai Xoke atu aumenta tan ha'u-nia hobi ida-ne'e. Para oinsá atu hatudu ba kolega sira, juventude sira ne'ebé maka karik iha sira-nia hobi kona-ba voli nian, entaun bele mai iha klube Xoke para atu aumenta tan sira-nia koñesimentu ou kapasidade kona-ba bola voli nian. Durante ne'e hetan ona téknik sira ne'ebé mak treinadór fó oinsá? Sin. Natoon ona ba ita-boot ka ou sei falta tan buat balu? Sin, iha téknik barak ne'ebé maka ami halo ona, maibé iha tan téknik, sei ami-nia treinadór sei fó tan téknik, tuirmai sei fó tan téknik barak. I ha'u fiar katak ami la para to'o iha ne'e de'it, ami sei esforsu an para atu treinu nafatin atu aumenta tan tékniku sira ne'ebé maka ami-nia treinadór fó mai ami. Téknik, mais ou menus bele dehan ka téknik sira hanesan téknik nia naran hanesan voleibol ne'e, hanesan voleibol ka futeból karik iha nia téknik be ne'e voleibol ne'e oinsá, karik bele esplika uitoan téknik sira. Di'ak, iha voleibol ne'e, iha ne'ebá, iha ita ema na'in-neen iha kampu laran ita tenke téknik mak ne'e, ita primeiru ita treinu oinsá maka atu bloke ema, oinsá maka atu baku bola ba iha ema ita-nia be, ita-nia anu be adversáriu ne'ebé mak ita hasoru. Entaun, ema karik ema kontra ita baku bola mai ita, oinsá mak ita bele bloke di'ak, ou oinsá mak ita bele simu bola para atu basa karik ita sei serang fali sira para oinsá atu halo poin. Bastian nia mehi hakarak lori grupu Xoke ne'e ba oin? Sin, ha'u-nia mehi hakarak grupu Xoke ne'e ba oin. Ho ita-boot nia performa oinsá atu ba oin, atu lori grupu ne'e ba oin? Ha'u tenke prepara ha'u-nia an di'ak para oinsá atu bele lori grupu Xoke ne'e ba oin. Oke, di'ak, obrigada barak ba belun Bastian nia tempu. Belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia badak ho ita-nia atleta husi grupu Xoke Bastian. Tuirmai ha'u sei pasa fila fali ba ha'u-nia belun Jimmy. Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright, because I like the way it hurts. Just gonna stand Di'ak, obrigada belun Ika. Di'ak, belun desportiva sira hotu, tuirmai ha'u sei dada lia mós ho belun Slidia husi grupu Xoke nian. Tuirmai ami sei dada lia ho nia. I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels like. And right now it's a steel knife in my windpipe. I can't breathe, but I still fight. Well, I can fight as long as the wrong feels right. It's like I'm in flight, high off a log. Di'ak, Slidia, ita-boot hanesan atleta ne'ebé mak ho idade minoridade. Oinsá bainhira ita-boot envolve iha grupu voleibol Xoke nian? Ya, ha'u sente maske ha'u-nia idade sei, ha'u sente hanesan maske ha'u-nia tinan sei ki'ik, maibé ha'u envolve an iha klube voleibol Xoke nian. Ha'u sente kontente tanba ha'u mós iha esperiénsia uitoan ona kona-ba jogu ida-ne'e, no tenke hatudu fali ba ha'u-nia maluk sira seluk-seluk, hodi nune'e maske sira-nia idade ki'ikoan, maibé sira tenke, karik tuir sira hakarak sira bele mai treinu. Di'ak, tinan hira ona ita-boot envolve an iha grupu Xoke? Ya, tinan ida ho balu ona. Durante envolve an iha tinan ida ho balu ne'e sente oinsá? Ha'u sente, ya, balu sente todan, maibé balu sente baibain de'it, tanba husi awal kedan ne'e, ami treinu husi ida-ne'e, ne'ebé sente, ya, di'ak ida ami-nia treinadór fó fíziku mai ami, ha'u sente todan, maibé karik ami toman ona ne'e sente lain. Di'ak, oinsá atendimentu husi grupu Xoke nian ba ita-boot sira liuliu, ita-boot hanesan atleta ne'ebé mak sei minoridade? Ami atendimentu husi ami-nia treinadór di'ak, maibé di'ak ida kuandu ami treinu demais, ami halo sala, nia siak ami, maibé nia siak ami ne'e la'ós atu halo ami sai aat, maibé loos, maibé halo ami atu sai di'ak liután. Ita-boot iha mehi ka lae atu sai jogadór voleibol ne'ebé mak di'ak liután i lori mós grupu Xoke ne'e ba koñese di'ak liután? Sin, ha'u-nia mehi boot ba ami-nia klube Xoke, ba ha'u hakarak ha'u-nia klube Xoke ne'e ba oin nafatin, hodi nune'e ami bele, sin, lori ekipa Xoke nian ba oin nafatin. Di'ak, belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u-nia belun Ikan Danalia badak ho Bastian no mós Lydia, hanesan atleta husi grupu Xoke nian. Nafatin de'it ami iha programa Lala'ok Desportu. Bele! Belun desportiva sira hotu, agora ha'u hamutuk ona ho belun Zuma husi atleta grupu Xoke nian, di'ak, hakarak hatene kle'an liután, mai ita bá dada lia hamutuk. Now I know we said things, did things that we didn't mean, and we fall back into the same patterns. Zuma, di'ak ka lae? Zuma, agora idade hira? 15 anos. 15 anos, ita hatene 15 anos ne'e sei menoridade hela. Tanba sá mak hakarak partisipa iha grupu Xoke nian hanesan desportu voleibol? Tanba ha'u hakarak hatudu ha'u, sei hatudu tomak ba Timor-Leste katak ki'ik bele, ki'ik mós, idade ki'ik bele mós treinu. Zuma fahe tempu oinsá? Ha'u fahe eskola nafatin, treinu be eskola nafatin. Hanesan lokraik treinu ou ka Zuma bá eskola lokraik, dadeer treinu ou dadeer bá eskola lokraik treinu? Ha'u dadeer la treinu, ha'u eskola loraik, sai treinu, sai eskola langsung treinu. Zuma, sá tinan Zuma inklui an iha desportu ida-ne'e? Iha tinan ida ho balu ona. Iha ne'e tinan ida ho balu ona. Saida de'it mak, esperiénsia saida de'it mak Zuma hetan iha desportu voleibol ida-ne'e? Ha'u esperiénsia barak husi ami treinadór. Hanesan hetan téknik foun husi voleibol ruma ka ou oinsá? Ya, ne'e husi hetan téknik foun husi voleibol. Oke, di'ak, belun Zuma. Iha mehi ka lae hakarak lori grupu Xoke ne'e ba iha internasionál? Ya, ha'u mehi boot tebes tanba ha'u hakarak sai jogadór ne'ebé di'ak atu lori Timor-Leste ba event internasionál. Belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u dada lia badak ho atleta Zuma husi grupu Xoke. Di'ak, nafatin iha programa Lala'ok Desportu. Bele! Akompaña nafatin programa Lala'ok Desportu iha GMN. Lala'ok Desportu, bele! Going back to the corner where I first saw you. Gonna camp in my sleeping bag. I'm not gonna Belun desportiva sira hotu, agora daudaun ha'u ho ha'u-nia belun Jimmy iha ona fatin treinamentu ne'ebé mak baibain ita-nia atleta husi voleibol husi grupu Xoke treinu iha ne'e. Di'ak, hakarak hatene kle'an liután, ami sei dada lia ho treinadór husi grupu Xoke nian. Hakarak hatene klaru liután, mai ita bá hamutuk. Broke, I'm just a broken-hearted man. I know it makes no sense, but what else can I do? And how can I move on when I'm still in love with you? 'Cause if one day you wake up and find that you're missing Nah, ne'e treinadór sei fó hela treinu ba atleta voleibol sira, mai ita bá bolu de'it. Oke, boa tarde, di'ak ka lae treinadór, karik liman ho ha'u-nia kolega ne'e lai. Treinadór, karik bele esplika uitoan tátika, téknika sira mak durante ne'e ita-boot fó ba atleta voleibol sira. Oke, ne'e iha tátika, téknika, primeiru ami seidauk bele fó sira lai. Tanba ami la'ós treina jogadores ne'ebé mak sira hatene joga ona mak sira mai treina lae. Ami hahú husi sira ne'ebé mak husi idade ki'ik, la koñese voli, ami fó koñesimentu ba sira voli, la hatene joga voli, ami halo sira bele joga voli. Hanesan daudaun iha fulan, bele nia la'o ka tinan, besik tinan rua ba. Ninia rezultadu mak katak ami tun ba, ami-nia objetivu mak hakarak muda de'it jogu voleibol iha Timor husi Indonézia nia tempu to'o agora, ninia kór jogu, warna permainan jogu voleibol iha Timor ne'e mak hanesan nunka muda. Ami Xoke, ami hanoin atu muda kór jogu voleibol iha Timor ne'e, atu nune'e bele atrai adeptus. Ema, ita-nia jogadór bele jogadór di'ak to'o ne'ebé mak adeptus la iha joga sa'e buat ne'ebá. Ita-nia jogadór bele di'ak to'o ne'ebé adeptus la iha, ita-nia jogadór sei bá joga iha liur mós la iha espíritu ida atu lori nasaun nia naran hodi bá iha liur bá. Sin, ne'ebé, sin, treinadór, mais ou menos depois de sira ne'ebé mak la hatene jogu, ita-boot sira hanorin sira jogu. Mais ou menos tátika saida mak ita-boot hanorin ba sira? Oke, ida-ne'e mak hanesan treinadór hotu-hotu hetan treinamentu kona-ba treinadór, hanorin ema ne'ebé mak jogadór sai ba, hodi treina ema jogadór. Maibé ida-ne'e tátika foun ne'ebé ami uza, ami tátika liu lai, primeiru mak ami-nia pasiénsia, segundu ami ho laran hakarak lori ita-nia jerasaun foun ne'e, lori ba oin, atu hadi'a sira-nia mentalidade, di'ak liu atu hadi'a sira husi desportu. Desportu ne'e mak atu hadi'a sira buat barak iha ita-nia jerasaun foun sira ba oin. Sin, sai treinadór, com certeza ke ne'e la'ós buat fasil ida, buat todan ida tanba ita-boot sira muda ema husi zero ba sai to'o iha atleta ida. Mais ou menos difikuldade saida de'it maka treinadór hasoru wainhira fó hanorin labarik sira ka, ou sira ne'ebé mak senior ona ba sai atleta ne'ebé maka profisionál? Anu difikuldade mak importante liu mak difikuldade boot liu mak ida dehan kona-ba rekursu umanu. Rekursu umanu ne'ebé ami husi latar belakang ne'ebé mak joga husi natureza de'it, aprende husi natureza, ami bele lori fali labarik sira la hatene buat ida, atu bele hanorin sira ne'e. Ne'e difikuldade boot mak ne'e de'it. Ida primeiru mak ne'e, dala ruma hanorin sira treinamentu, treina iha voli, bele korbankan fali sira-nia estudu. Ida-ne'e mak difikuldade boot ami, oinsá mak ami atu aprende buat ruma para bele halo balansu entre sira-nia estudu ho treina ne'e. Ida-ne'e mak difikuldade boot ami ne'e. Ida segundu mak ne'e. Ami hanorin sira ho idade ki'ikoan, difikuldade boot, ami de'it ho katuas ne'e tenke aprende atu sai labarik hanesan sira, hanorin sira ne'e, difikuldade boot rua, ida-ne'e mak ami sente dehan todan ba ami ne'e, dala ruma ami tenke, hanesan ema katuas tenke hirus, tenke siap, dala ruma tenke sai labarik tenke halimar hamutuk ho sira, ne'e presiza buat ida ka dehan. Com certeza ke presiza pasiénsia. Pasiénsia ida ka extra pasiénsia ne'e. Belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u ha'u-nia belun Jimmy nia dada lia badak ho treinadór husi grupu Xoke. Di'ak, nafatin iha programa Lala'ok Desportu. Bele. Maluk sira tomak, liuliu ba juventude iha Timor-Leste tomak. Ami-nia grupu harii para atu atende ita-boot sira. Ita-boot sira ne'ebé mak iha vontade atu hasa'e ita-nia kbiit iha modalidade voleibol, taekwondo, no mós fute-besi. Ami-nia klube nakloke atu ita-boot sira mai rejista bainhira de'it. Ami-nia intensaun simples. Ida, primeiru, ami halo atividade ne'e para pozitiva ba ita-boot sira-nia an rasik. Segundu, ita-boot sira bele reprezenta nasaun ne'e ba nasaun seluk, hodi nasaun Timor-Leste, hodi bandeira Timor-Leste nia naran. Ha'u mós fó mensajen ba inan-aman sira. Ami presiza ita-boot sira-nia tulun. Ita-boot sira ne'ebé maka iha duni akompaña notísia ida-ne'e, akompaña notísia desportu ida-ne'e. Atu fó motivasaun hamutuk ho ami ho ita-boot nia oan sira. Atu sira mai hamutuk ho ami, ami prepara sira. Gratuita. Ba mós treinadór sira. Atu hasa'e imi-nia kapasidade di'ak, kapasidade sufisiente para atu ajuda labarik sira treinu ho di'ak. Só nune'e de'it maka ita bele ajuda hodi nasaun ne'e la'o iha aspetu desportu. Obrigadu. Lala'ok desportu. Lian kona-ba saida mak Di grupu Xoke Belun Deni, di'ak, tuirmai ha'u sei pasa. Olá. Engkau kembali. Desportivu sira hotu, oras ne'e daudaun ha'u ha'u-nia belun Ika hamutuk ona iha Hera, fatin ne'ebé oras Keta haluha. Keta haluha akompaña nafatin Lala'ok Desportu iha GMN. GMN, bele. Ha'u hakerek surat ida. Ha'u haruka lori ba. Keta hatudu ema ida. Sé mak hadomi. Oh. Sungguh aneh tapi nyata.